Y tin un ley oficial cu e color pa cu e color di nos bandera. Como cu nos ta den e luna di celebracion di nos himno y bandera, ta interesante pa mira con lo controla esaki. Pero e minister encarga cu cultura ta comenta cu ainda lo no ta mucho estricto pa cu esaki. E yamada ta naturalmente, apesar di cu e ley pa por cuminsa tuma den beslag of castiga esnan cu ta bende un bandera cu no ta conforme color, mi ta kere awe ta un muestra cu no mester tin e ley in place, apesar di cu e ley a pasa, e landsbesluit, e landsbesluit HAM no a pasa ainda pa ehecucion di DCA tuma lugar, pero si mi ta haci un yamada na comunidad di Aruba, si bo ta bay cumpra e bandera, percura bo ta cumpra e aña aki e bandera oficial di e color manera cu el a wordo scogi na aña 75, 76 y naturalmente na esnan cu ta bende bandera pa no bay haci uso di e oportunidad aki pa purba sali di bo bandera na cu no ta conforme e ley, no ta conforme e regla oficial, djis pa despues esakinan no wordo tuma den beslag. Pero mi ta kere laga nos ta consciente, laga nos ta Arubianonan cu di berdad ta realisa cu bo color di bo bandera, bo simbolonan ta di un importancia enorme pa loke nos ta representa como Arubiano, cu esnan cu ta biba riba pida baranca aki. Ke men un yamada, naturalmente, cu apesar cu e ley no t'ey, pasobra mi ta verwacht ta na Raad van Advies, e ta un ley cu no mester bay Parlamento, ke men manera cu nos haye for di Raad van Advies, e lo cuminsa wordo implementa. Lamentablemente por ta net den april e lo cuminsa wordo implementa, pero mi ta kere como ciudadanonan, como comerciantenan, nos por bisa tende, no mester un ley pa pone nos biba conforme di loke a wordo dicidi den añanan 75, 76, cu mester ta e color di nos bandera, cu mester ta conforme e reglanan cu tin tambe pa loke ta nos bandera.